Halo, betemu baru kita pendengar dalam mau program Leman Berita ke minggu tu. Baka selama aku datai merindang kita, mai ke kita lima itik cerita, lima itik gik kisah ke udah digiga, udah digempuru, udah diambil aku ari mayuh bengkah endur di serata dunia ditu. Nama cerita kita ke minggu tu? Bisi kita udah mending ke promo ke empai lama. Nya cerita nya deka ditusi ku ba penghujung Leman Berita tu lagi. Begulai enggau aku, anang mindah jauh-jauh, anang madam ke radio. Enti nyema radio kita nya tadi agi beguna ke bateri, pangka-pangka ke ba tisi tiang dulu eh, awak ke bateri nya agi ulih kena. Jembui dulu pun tau. Kita mansang ngagai leman berita kita keterubah, udah besedia kita? Udah besedia aram. Kita mansang. Anang ngayah ke jam. Nyadi aku ngenang senentang 8 hari. Nama 8 hari tu? 8 hari aja nyadi bini. Apo, sapa indu ke nadai benasib tu? 8 hari nya. Nya meh siku indu peninga benama Eka S. Rufaidah. 8 hari aja iya kawin enggau laki iya. Nama kebuah? Udah bekau 8 hari kawin manah-manah jadi tang disarak ke laki iya. Tu kebuah iya. Hmm? Surat berita Wolipop. Ha, dinga kita aku macha ba surat berita Wolipop madah ke indu benama Eka tu sebana ke laki iya. Ha, mudah amai ringat sereta mudah amai ngeransi. Mimit-mimit nyida, mimit-mimit nyida. Asai ke bisi lagu mimit-mimit nyida neh nganti ku nguji ngiga. Sehari udah ke jadi nya tadi pulai meh seduai nya tadi ngagai rumah ke endur seduai diau. Uh, lebuh indu tu begulai enggau laki peninga iya tekenyit ati. Laban tetemu ke laki bisi tekena ke sebansa penanggul ba untak ke dikumbai, dinga kitai jaku orang putih tu, obsessive compulsive disorder. Ha, jaku iya nya. Nyu becis uis munyi ne ya. Nyadi penanggul tu tadi ba untak, orang ke ngidap penyakit tu tadi, runding iya enti iya udah berunding ke siti perkara nya, itu aja aja iya. Enti iya ka utai nya beresi, tak beresi, enda tau enda. Enggai utai bukai enda tau enda beresi. Enti iya madah nya A, A enda tau B. Enti B ga sigi enggai meh iya ngeransi ringan. Nya meh utai ke nyadi ba lelaki tu ketegal penyakit ke dikumbai OCD tu tadi. Nyadi indu tu bisi bepadah ba dalam laman sosial udah seduai ke sarak tadi. Iya pun bekunsi enggau bala netizen sudok Tauka idus ko kami dedin. Suduk jangkam kitai nya. Udah nya tadi bilik. Bilik tu chopstick au. Tauka senduk kereban kena berapi ba dapur enda tau enda ditanjah ngena ai angat. Suduk sebedau kena makai nya tadi enda tau enda direndam ba ai angat. Maka kitai ngagai kedai Cina ba pasar deh engkah ke orang ba dalam kung engkah ke orang suduk tauka suduk jangkam dalam nya. Baka nya chara ke ka laki tu. Nadai madah nama laki tu. Aaa dini enda pedinga, indu tu tusah bendar ati, stress iya begulai enggau laki tu. Ukai nya aja. Arap enda kita enti ku nusi. Anang ngumbai aku banggar tang tu meh cherita ke dulih aku. Bisi siti malam nya maya seduai ke deka makai malam nya. Indu tu nyungkit asi. Aaa mayuh ke enda asi ka nuan sulu. Aaa barang iya dia meh, ku laki iya. Disungkit iya pedinga asi nya tadi. Maya iya ke nyungkit asi nya tadi, maya dengkah iya ba pinggai laki iya, dia deh baju laban iya ke ngena baju panjai. Ujung baju nya tadi bisi nipas mimit asi ba dalam periuk nya. Apu ngeransi laki iya pedinga, mali ku bula ke kita. Nya ngujung indu tu nyu iran ati, nyu alit ati iya. Nama ke bah laki nya tu lah ngempas utai dia meh lalu muchau madah ke bini nya tadi enda beresi, orang ke rindu utai ke kamah. Iya pun enda nemu diri nama utai ke nuntung laki ku tu ku iya. Nya meh tadi orang ke kena sakit OCD tu tadi. Ukai nya aja pedinga lebuh ngirah berau deka berapi tu tadi. Nyadi chara kitai siku-siku ngirah berau tentu enda sama. Bisi ngurang dikeremuk, bisi ngurang nya tadi digirau, bisi nya tadi dikusuk. Kitai ka nuchi berau awak ke iya nya tadi ai burak nya tadi nadai agi ne pia. Nyadi chara indu tu chara iya meh. Tang laki lebuh meda ti nya, ooh dei, ku iya. Salah chara dei ngirah berau nya, ku laki iya. Buai dei aja berau nya, enggai ku makai nya, ku laki iya madah ngagai bini peninga dalam timpuh seminggu. Ha, iya udah nunjukka perangai amai-amai ngagai bini. Ke ngujungka bini nya tadi, bisi siti hari bini madah, Sulu aku tu ka nemuai ngagai apai enggau indai aku, enda lama aku, ku iya, legi nuan ngambi aku. Alai medik, ku laki iya peninga mansang mekin. Enda mukai-mukai. Laki iya ngirum mesej ngagai iya madah nibuh pulai agi medi ku iya. Tak tau tinggal da din dik enggai ko beguna da agi ko laki iya peninga iya nama guna. Nya bala netizen madah manah nuan enda jadi enggau utai bansa nya ko sida tu enda tau nya enda tau nyin enda tau ujah suah diau kediri ko bala netizen peninga. Nya leman berita kita keterubah. Kita mansang ngagai leman berita kita kedua. Anang mindah ke bukai ba Indonesia tu mayuh cherita. Jadi enggau entua lelaki. Ha nama ga utai dah nyadi. Empai lama bisi ku nusi cherita jadi enggau entua indu. Tang tu cherita jadi enggau entua lelaki. Nama ga utai ku dah nyadi. Nya meh nasib siku indu ha ba endur ke dikumbai Desa Jikotamo Kecamatan Obi di Halmahera Selatan tunga ke Indonesia didin. Indu tu tepaksa ya nadai ku enggau. Jadi nguntua laki iya empu udah bekau pangan laki nya tadi ngelarika diri. Ha, enda temu penunga dini alai endur iya. Maya orang ke rami melah pinang nya indu nyu dugau-dugau duduk ba atas panggau din nganti laki nya ke datai. Nadai, nadai temu dini enda penunga iya. Nyadi lebuh deh pansik peninga dia sida tetemuka laki nya udah lari ke ngujungka apai iya meh nyadika ganti. Ka ngumbai untung agi kita ngenu aku. Ka ngumbai rugi bisi ga orang enda enda setuju enggau aku legi. Surat kabar Tribune News ha madahka bala indu tu menyadi iya bala apai indai iya tadi balat amai malu. Laban utai udah disedia magang, udah dibeli orang udah datai mayuh orang benung makai benung bekuntau jari orang dia ngiga lauk menyingkau lauk menya ngirup makai semua benung makai orang. Orang ke bepalu ke gendang apa semua belagu nya ukai main nya sida ke pesilat nya pelun rusan dedin mantai ke bungai diri nya tadi laban kena merindang pengantin. Tang pengantin diperindang siku nadai. Kini enda tuju nya lari. Nyadi menyadi indu tu tadi madah ke kami udah rugi tu. 25 juta duit udah dikeluar kami. Ha? Kena rami ke tu. Nama pengujung kami tu? Malu meh kami tu. Ko menyadi indu nya pedinga. 25 juta tu kira iya 7600 duit kitai ditu. Ba kitai mimit. Tang ba orang dedin besai iya ngemali bula ke kita. Nyadi bala sida belaki pun enda nemu bekeni chara kami enda menemu igat ko entua nya tadi. Ukai nya dasuh, ukai nya sadang utai tu. Dini meh kami tu nemu ulah sanu nya baka nya. Tak minta perunding ke kita meh tu, ku apai tuai nya pedinga, ku entua indu nya. Akai dai. Ku menyadi indu nya pedinga. Baka ni tu apai? Ku iya nanya ngagai apai iya pedinga. Dah putar ke kita dia meh gat. Nadai tu malu meh kitai tu kitu. Baka tu aja meh aya ku. Menyadi indu nya tadi, menyadi tuai indu nya tadi pengantin ke menua dugau-dugau ba atas panggau dia. Enti pia, nuan meh aya ke keduan-keduan ke udah bujang nya. Nuan meh jadi enggau menyadi kami. Aku nya jai masalah iga tau aja aku. Alu niki kaban nyampau iya enggai. Nya meh tadi peninga guyap-guyap meh iya niki ke atas din. Nya aku enggai bejaku lagi danu kita. Nyadi cerita tu dikirumka Justin Nyakin Nanggai. Ya. Terima kasih unggal udah uh, berkongsi ke cerita tu ya. Sebedau kongsi ke kita aku dulu ketawa. Okey, lama berita kita kedua. Ari Indonesia aku mai kita kin mansang ngagai Thailand dan Sawadikap. Ba Thailand dedin sama mega ngenang nama kita minggu tu ngenang orang ke Jadi melaki bini ne ngenang melah pinang. Ba menua Thailand dedin, siku indu benama Nam Thip berumur 40 taun kasih ga aku meda iya tu ya. Ka enda ketawa nadai ku enggau ga nya cherita iya deh. Nyadi indu tu tadi penga ati nya tadi apu bekeni ku madah ke kita. Udah binsang, udah charik, udah tepambar ha udah hancur ati iya tadi ha ketegal nama tadi lelaki ke sepatut enggau iya jadi. Pen sama ngelarika diri. Engka nya besemaya nguchak ba menua Indonesia din. Iya nya tadi peninga indu tu ukai semina laki ke dikerindu iya tadi udah ngebu ngelarika diri tang iya mega rugi duit. Nama kebuah iya bepinjau duit kulu kili ketegal ransing ati andal ati deka jadi enggau lelaki tu peninga. Iya udah berutang duit 300,000 baht pulai ngagai duit kitai mayuh tu 38,000. Dikena iya ngudar 50 mija. Aa udah nya tadi mayuh macham pemakai, pemakai western, pemakai menua sida iya empu dikena nyamu orang gaga ati meh nya tadi. Indu tu deka jadi enggau lelaki ke sigi dikerindu ke iya. Aa kasih enda ngenang iya. Maya pengerami nikah nya peninga dalam kes tu, indu tu ransing meh jadi enggau lelaki benama Suan Nahong. Tauka dek kumbai iya tadi ngena nama Ek. Aa tang nama panjai iya Suan Nan Hong. Dalam kes tu peninga. Udah bekau seduai nya tadi beterang enggau pangan diri apa semua. Apai indai indu tu tadi, apai indai enam ti madah beketu migat nyadi sigi udah jat menua kitai, kami tu bepinta ke berian. Padah dia meh apai, berapa berian ke dipinta nuan. Nyadi enti nitih kami tu anak kami tu ukai orang bukai. Anak kami tu nya sigi orang ke pama ga pendiau gamal iya. Udah nya ti perajar pe bisi nadai mayuh letak kami gat 200,000 bat nyadi ke berian. Lebuh ninga 200,000 bat peninga lelaki tu alu angkat alu ngebu kediri kita meh jadi enggau iya. Ku lelaki tu peninga ninggal ke pengerami menlah pinang ke benung diatur maya nya. Apu dini anak malu. Ganas agi ke utai ke nyadi ba menua Thailand tu, lelaki benama Suan Nan Hong. Bedau nya bedau abih cherita nya dinga kita. Lari lelaki nya tadi pengerami nya tadi pun udah atur orang udah nyu kinsil meh tadi enda nyadi. Indu tu enggau bala sida sebilik bendar ngiga laki tu. Digiga ngagai kem askar. Nama kebuah ngiga ngagai kem sedadu nya? Lelaki benama Suan Nan Hong tu peninga tauka Ek nya tadi, iya madah kediri gawa nyadi sedadu. Aku tu gawa nyadi sedadu au. Pangkat aku Sergeant Mijir, ku SM. Kati ku orang indu enda nyu bebungai ati ninga Sergeant Mijir bepangkat deh. Udah ga agi kerja sedadu. Aa dia meh sida mansang ngagai kin. Oh tuan, ku indu nya. Aku tu deka nanya dini endur laki ku benama Suan Nan Hong tu. Cik orang dia anang guai ibu kami ngecik dulu. Cik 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 orang penga. Nadai orang benama nya ditu dini bisi. Nadai orang ke nama nya gawa ba skim askar tu. Nya meh utai nya lalu charut peninga dini enda tuju iya. Aku pun enda nemu. Haa aram kitai nerus ke senaman kuyuk kitai sehari tu ya setengah jam dungkup ngagai kitai. Kitai mansang ngagai leman berita, leman berita ke dikirum ke siku orang ti mending ke leman berita ari Kuching iya nya Christina Siew. Nama berita nuan? Nyadi iya bisi ngirum ke aku lama iya udah ngirum ke leman berita tu taun siti tu tadi. Bendar aku ngiga betalipaun neh sapa ngirum ke tu ku aku peda ku. Dikirum ke iya ba dalam FB. Haa dia nuan ngirum. Dinga kita cherita iya tu. Kisah tu nyadi di Kuching empu. Siku cikgu ba menua Kuching ditu iya nyadi maya nya hari Minggu pulai sembiang ari sebuah gerija ba Bandaraya Kuching ditu. Bejalai aku enda nemu dini nuan iya parking. Ha ba iya ke nya tadi ba baruh pun kayu kini ba tempat orang parking kerita kini. Tang udah iya abis sembiang semua kira pukul 10 Pukul semilan pia. Pulai engka iya bejalai kediri peninga enda mukai-mukai dia dia bisi dua iku nembiak ba atas motosikal niti ake iya ari belakang. Udah nya tadi datai ba kira ba siti sukut nya tadi dua iku nya telu ngempang iya dia lalu ngeruntun biak ke desandik cikgu indu tu tadi. Nya meh sida begugut-gugut siku narit siku ngasur, siku narit siku ngasur. Bentun-tun bentun-tun sida dia. Baka ke nyayat kayu deh. Lebuh ke bentun-tun nya tadi peninga nama tak ke nyadi. Aaa laban ke kira iya udah pulai semayang. Adu pansut meh jaku-jaku ngagai dua iku orang ke nguji deka ngeruntun beg iya. Dinga kita. Atu udah dikalih aku dalam jaku Iban tu. Kebendar iya tadi iya bejaku ngagai dua iku nya dalam jaku Melayu Sarawak. Betu iya. Nama kebuah sudai dik ngaga ulah beketu? Bedosa au. Seduai ukai nya timpang pendiau, ku iya. Ulih kereja. Maya iya ke bejaku tu peninga benung begugut-gugut nya tadi. Ukai main sida ke begugut-gugut. Siku ngentun, siku narit. Siku ngentun, siku narit. Aaa nyadi udah nya tadi peninga indu tu pen bejaku baru. Badu seduai ngaga ulah baka tu. Leka ke beg aku enti deka beguna duit minta aja meh, ku indu tu madah ngagai seduai iya. Aaa nama deh peninga. Ketegal nya meh tadi dua iku ke nguji deka ngeruntun beg nya tadi nyu ngeleka ke beg nya ketegal seduai nyukat tumbang nyugi-ugiu motosikal seduai iya. Ku ngujung ke seduai lalu chapu-chapu naban kediri. Tang kasih peninga cikgu tu iya ti nuan mending ke program tu. Aku arap ke nuan yang tadi nadai agi trauma enggau utai ke nyadi tu. Arap meh tu anggap meh tu tadi penguji au. Iya bisi ngelusu ba sebelah pala patung, charik ba tanchut sereta mega ba siku iya munyi ku Christina Siew tu tadi. Nyadi nya meh tadi peninga, anang enda bejimat-jimat lebuh kita bejalai ba pasar iya, anang bejalai kediri kelebih agi enti bebaik ke bala nembiak anang leka nembiak. Ti kita ba tama ngagai supermarket, mall kini anang leka ke nembiak. Amai mata tua rambang ngiga barang ka dibeli, anak enda tau dileka sebarang. Leman berita kita ke mendundi ke dianti-anti kita. Au bisi jam kita? Au bisi, mimit agi. Atok cherita iya. Ba menua Indonesia dedin ya. Enda nyadi ngenchuri ketegal tepeda ke kaki ngopah orang indu. Sapa majuh tu. Ukai bula-bula ya enda sigi cherita bisi dipeda ka aku ba dalam uhh dalam FB gamal uchak nya tang bisi ditutup mua tu dah tuai bejambang-jambang besumit-sumit. Bekeni kati, nama kebuah iya enda nyadi enchuri? Nama kebuah tepeda ke kaki ngopah orang indu? Nyadi utai ke nyadi ba Jawa Timur ke alai siku lelaki benama Tri Wahyudi Sutopo berumur 30 taun udah ditangkap polis. Iya nguji deka masung siku indu janda berumur 23 taun. Keterubah niat ati nya tadi deka nyerungkai rumah indu nya. Laban indu nya munyi ko berita sigi bisi duit, bisi bekena ke barang berega ke mayuh meh reti tadi. Aaa ati iya sigi udah lama iya nengkila. Munyi ko jaku orang nya tadi iya sigi suah bebejalai lepak-lepak enggau orang ba sebelah rumah janda nya dia laban nengkila nama teka dichuri. Haa nya ulah uchak tu. Haa nyadi bisi siti malam nya tadi orang enda nemu utai tama ngagai rumah janda enda nemu hari ni iya tama laban engka nya bisi batu mayau uchak tu. Tama iya ke dalam rumah hari nya tadi giga nyerungkai barang ba bilik indu nya. Indu tu tadi maya ke gali tadi iya tedani nama munyi kerus kerus nadai ga ku nupi mayau. Nama te kerus kerus nya. Pansut indu tu tadi nguji deka Ngabas utai nya nyadi ambi iya talipaun nya tadi alu ditenggau ngena lempu pichit talipaun. Lebuh ke muka pintu besatup meh iya enggau uchak benama Tri Wahyudi Sutopo tu tadi. Aa besatup dia uchak nya pen lalu naban ke handphone iya peninga ngentun handphone nya lalu deka ngelari ke diri. Maya iya deka ngelari ke diri nya peninga iya malik indu nya tadi aa ti nitih enggai iya malik indu nya enggai ke indu nya ngelai mua iya. Tang nya meh tadi. Leka mata iya nya tadi pedinga. Tepeda ke betis ngupah indu nya ke burak. Lalu lekat mata dia dini enda mua iya dikelai orang. Udah. Udah temu. Maya lari peninga indu nya pun nusi. Kala ku meda laki tu ku iya. Selalu iya lipat ditu beketu gama beragum, begumis beketu, bisi sumit. Tubuh pandak-pandak beli-beli pendiau ku indu nya. Alu temu orang udah alu de nya tangkap orang. Nyadi nya meh tadi peninga lebuh de tanya orang nama agi kelai bisi ba tubuh laki tu. Ooh aku sempat ngeramak mua iya tuan. Ku indu tu de keramak ku mua tuan bisi rajai. Chik pulih amai bisi empat bekau keramak indu nya. Ba laki tu tadi. Akai tutup leman berita kitai ke minggu tu. Terima kasih ngagai kita aku udah begulai sejalai enggau aku ba dalam program leman berita. Aku Edmund Langi meri besai terima kasih ngagai kita aku udah begulai enggau aku dalam program ke minggu tu. Nganti kitai ke betemu baru mupuk lalu aku. Bye bye peninga semua. Bye bye ari aku.